a tree does not know how to dance, the wind will teach it. You understand? We'll teach the tree how to dance. Right now, a lot of people dey talk things, but wetin dey pain me pass be say, yo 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 wey no know him left from him right go come put mouth for wetin no concern am. Like when elders dey talk, people wey be say dem get sense, wey go school, when dem dey talk intellectual thing, person wey be say is being controlled by kayamata go come put him mouth for wetin no concern am. Hey, my beautiful people, una good morning, good afternoon, good evening, depending on how una dey watch me from, how una dey, how go dey go for una area. As e dey like this so, una know say Wole Soyinka just come talk say, ah ah, say he no know who Peter Obi be o. Say Peter Obi is not fit to rule this country. Na that place na me I come talk say, Wole Soyinka, you lie, you lie. For this Nigeria, they dey contest election, the election. Who are the contending people contesting that election first first election? Wey you go come out, come say you no know who Peter Obi be. That one no be even the case, because me, I no even get issue with politics, Peter Obi or no Peter Obi. But my own now be say na where yo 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 come dey put him mouth for wetin no concern am. Yo yo yo, you wey lack empathy. People dey talk, you dey talk. Yo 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 say yes, nobody know Peter Obi. Who be Peter? Yo yo yo, who know you? If no be we bloggers wey wan correct your F up, wey we dey give you gist. If no because of Queen May, yo yo yo, where you for be? Where you for dey? They dey talk, you dey talk. Hey hey, yo yo yo, you that is not even accountable to your family. If they ask you now, say where your daughter dey, you know. If they ask you now, say where your son dey, you know. If they ask you how much be their school fees, you know. People dey talk, you dey talk. Why be say na anywhere wey be say conflict dey, where people dey trend, yo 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 go come say, I am here, oh, see me. Even though he know say he no get sense on a kumkum. Yo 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 that can blame everybody except himself. Yo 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 go blame him mama, blame him papa, blame May Edochie, even blame him children for the things, the problem wey na him cause by himself. When I dey tell una say yo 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 need help, una go think say we dey lie. Una go think say we no like yo yo yo. The question wey una go ask yo yo na say him like himself. Always claiming you know. Your intentions are always bad. I never see an irresponsible yo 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 like this. Anambra people, una go dey give thanksgiving o. Na person wey una be wan carry governorship election give be this. Na to tell una say God no dey sleep. Una forget one of the worst leader in you people's life. Yo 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 na him be leader. Somebody that cannot even take responsibility for himself. The only place wey go see say yo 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 humble, make just see nyash, see pricolin. Make see kpekus. Una go see say yo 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 go humble. E go be like person wey dem pour hot water. Lack of humility, lack of integrity. Yo yo yo, you dey talk, you dey always drag your elders. Do you know what culture is? Do you know what culture? If you have culture, you won't come and be putting mouth when Peter Obi and Wole Soyinka is talking. Wole Soyinka is a Nobel laureate. Peter Obi was a contestant for Nigeria election, and if no be something, him for win. Go and read it. Go see people wey vote for Peter Obi. Yo yo yo, can those people vote for you? Ara na gbandiara. People dey talk better thing. You think say na to dey suck kpekus we dey talk for here. Dey talk people wey dey carry success, people wey they are successful, people that are change makers, people that know culture, people that are good leader, people that have life, people that know what they are talking about, they are genuine about their life. You wey come here, wey no even know where your pikin dey. You that you cannot feed children, you dey come talk. You dey come talk. I don tell una say this yo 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 get amnesia. Una think say we dey lie, be na amnesia. Una think say we dey lie. They come disrespect people. Oh, yo yo yo, if you dey disrespect, no carry am come near Peter Obi o. No carry am come near Peter Obi. You know the way wey Hussein, that Hussein of Arise TV, that one wey he give you for December, he never do you. That one drag you reach your amo bingo. He drag you reach Judy Ekwensu black bra and blue pants wey she dey use thread dey hold because no her size no dey market. How can Judy Ekwensu be wearing Augusta pants? You no go settle that one. You dey come put mouth for wetin no concern you. Una see this yo yo yo. His head need to find somewhere and stay. Let him listen and be listening to himself. Because I see no reason why Soyinka wey get sense go dey talk something. You go run, go say, I dey here, I dey here. I don tell una say, you live by trends. As far as me say, oh, this person dey trend. If not, why him go dey like this? Say he want make dem dey insult am. May fans alone dey enough. Now you can't go add May fans plus Junior Pope fans. Wetin una think say yo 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 be? Yo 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 is gone. He's finished. His failure to wake up from his mistake na him dey cause all this thing. He's being intimidated by people. Yo yo yo, if dem put you for scale with Peter Obi, you go fall. As in dem lift two of una for scale, you go fall. Talk less of Wole Soyinka. People dey talk, you dey come talk. Bad boy. Yo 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 has always been a bad boy. I talk am with my full chest. Even him, he know say him be bad boy. Yo, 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 go and meet a good leader like May Edochie. May she empower you. May she inspire you. May she change your negative perception to positive. Because you're too bad. You're too toxic. And that thing is hindering your growth. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo is damage o. Yo, yo, yo is so damaged. Yo, yo, yo need to go to a hospital, see a doctor, make them talk to am. Yo, yo, yo is going through a lot. I'm telling you people. If una look the way the guy dey pull mouth for wetin no concern, he's inconsistent. Today he go talk this one, tomorrow he go talk that one, next tomorrow he don run go pull mouth for wetin no concern am. No wonder Yo, yo, yo dey go down. It's not easy o. Even God sef dey look Yo, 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 dey shake head. Yo, yo, yo wey God carry go up, he say, "No, I don't like being at the top. I like being at the forest." Now him dey down. Even the down wey dey, still dey drag himself. He wan still dig hole, put himself inside. Omo na wow. Hey, hey. Only you poor, only you pride. Jude Ekwensu, you do this one. Juju, you do this one. So my people, na wetin dey happen o. I say make I come let una know. Make una tell Yo, yo, yo. Since he no sabi speak English, make just go gather in English o, because at the end of the day, it is what it is. And Wole Soyinka, you cannot tell me you don't know Peter Obi. Na lie, na lie. If you are just intimidated by a young guy that want to come and change Nigeria, make I tell una something, eh. This Nigeria that is not changing, all these our leaders, dem like am. Dem like am. Okay, people, see you guys later now. Do well to subscribe, like, comments. Peace out, yeah. Peace out. Hey.